Tänä vuonna Petroskoin valdivon konservatorian suomi-ugrilaisien kansojen muusikan osasto täytti 30 vuotta. Tossa argenta kolman pian 21-22 päivän kylmykuudu tarvitsemmo katsottavaksi osaston vuosipäivälle omistettua konserttua. Tänä pyhän pian pietäh muomaluen päiviä. Prozniakkua vasta meidän studiah käi suomen kielen opastaj Ksenija Diiva yhdessä tyttärehkel. Neljän pian uvves kotikokki programmas hyö pastetah keksoi kuppilois. Uvves harmas sana rubriekas Natalia Bogdanova sanelou, mi sana karjalan kieles miellyttäu händy enämbel kaikki da minde. Katsokkua huomen silmin programmua tossa argen kolman pian da neljän pian puoli kymmene huondestu venä yksi kanualalla.